Je suis un mode pigeonne. Tu fais plus ça, hein? Ah, c'est bon, arrête de te la péter avec ta meuf là qui a dormi avec toi, c'est bon. Elle a pas juste dormi avec moi. Elle m'a fait une déclat d'amour, yo. Quoi? Oh non! Oh non! C'est bon. Habille-toi correctement, habille-toi correctement. Habille-toi correctement, baisse. Ok, attends! Habille-toi correctement. Attends, je veux me changer! Couvre tes épaules tout de suite, baisse mort. On va faire du saucisson avec Ok, yo! Continue, habille-toi correctement, tu ne C'est deviens bon, pas une c'est bon, traînée comme les femmes de Dante. Comme les femmes de Dante. Putain de merde. C'est bon, yo. C'est bon, elle s'est...